Occhio da te, io verrò E poi aiuto ti darò, nella valle ti porterò Se ti perderò, a cercarti io verrò Vado peggio che in moto Che già non vado bene, figura di te Ma a noi gli piacciono quelle cose qua, perché lo stimolano Dopo va a camminare a bestia No, per favore Classico bastone fra le ruote E' l'unico modo per fermarmi E' il camminare Go! The cherry time Vediamo se riusciamo a schiazzarsi Bastardo lui e i rovi E i rovi cazzo Vediamo! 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 mi servono due brugole ho perso che quell'altra ho perso un'altra brugola vediamo se ce l'ho e la presa va dentro stupida è passante ciao le facette ciao io ciao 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 ciao